Asenchira yemo yokwagacha na wegokini biegwa homo MCA wegodi beno homo Steve Barika kubaterana munenya gitari ya Oasis nigo bahariganirie kiminano kyobosani gati ya timu ya Shabana amo ne timu ya Banyaruka ya ibeno wote ase naboigo Shabana FC bagosorire amo ne timu ya Kabusi FC wego ni goli tukiri nyagitari ya Oasis erachi kwena nobugweni bwabosa gochi asaba nanchi asobono wabuli wesoke asobunge niga yarachi okorekana chitariki umutinyi gose Jumapili umutinyi oiko umutinyi gatano narimo bunenjere moyo kwene kibuna ayonsi ngochi wekirani gwaro muri kitu wikiri Tyson Manyara noroboti rwasenchira yobwikira ibeno chitalent nchiro neringa kuruma gabuntu are konyora muntu gotubwata koboko igara bana bagenda tambe lakini raundi ya asenje umugambere ga Steve twararenge ibintu byashakire gucenchia Omu MCA wegodi ya ibeno Steve Barika gakubwatana na amona enya gitari ya Oasis abo bale ababwatani ba Shabana FC ase bolingole bwake bachenu nigo bahariganirie engo yoyo bosani egati chitimu chonsi cha Shabana FC na bwego ne chitimu kurwa egodi ibeno ayayiga nigo arakoreka chitariki isano na ibere chomotienyi gatano na limo Etangoro Kevin Osemoswanya oyo mwa bakore kurunya gitari ya Oasis bosongo yaro twachirega ko inspector getieke kubatekana nomo Robert tubwate twabangire mutuge gochokorekana date 7 of June 2026 kukwana magaga yo kuringoria egetie ekyo kya nyantorago ase chingo ye cyo chirabe omwe MC Steve Barika nigate babuna ekerenga nigokere kikokinia ebyewa ase wodi eyo naboigo warigania abantu bonsi banyare gwesokia litukerio ase abageni besiko barabe abanene kurwa FKF na inde babwate obumanyi obonke MMC wegodi ibeno igonde nomogoko manene gwetera senya gitari ya Oasis nechetera entre medical camp komentana yo tulebobe timu ya Sabane chete nkuma buna igazari euroka yara no ekale getieke gochiesa na bana baibeno timu ya Baswati timu ya ba akibali abane basabane baka staff igo kero monto tu amwaliganiria iche na inde iga kero gochigocha no mupiro gocha korora tonyoro mogani bwesco kuru Nairobi France Kimaso na rokale Chivugesi na Franklin Mieso na bakala bagani besiko igo mangala siasa zitakirio gogochori uri umpira urualigwe ogende yekogera abuna bwa abantu basomerete igoro imepira bagocha wadi baisha abana baito kandi torolenga abana baito mbara bakogenda training cyomupira omonjoreria Aaron Kamau nigo agokigwa nekerengererio ekyo Makori biashara kurwa Camel Park Mheshimiwa Alika ya motebi ngambu ya mono asenye nchikwanya lego to beka tubwatera nese kigosori chonsi kigo toka segetie kya nyanturago anamora oyo onyetenenete timu ya Banyaruka ibeno nigo akwana buna nomogoko goche asale buna agoche kokosori amone timu ya Shabana Starlets yabereke gotira kurwa WNSL ucha KWPL akaba promising na aba bangire final abacha kanyore chance na bara obe oroki bona litukoli na lieli na ndali timu ende onsi mwaleta iru Shabana Starlets timu ya bete promoted koru NSL go KPA inchuli tukelio toro umairu wetu alafu torolenga kia yanda kubwati Steve Ratemo nigo aruo koboria oche asaba gosoria bonsi baibeno banyare gokora omokia lituko elio gose onde na nyare koirwa kogosoria ase chitimu chinene cha Kenya ndairani umweshimiwa ito biyamono ngeringa oirire eri bageri gukwana n'abantu bamanyeta mangano umupira biyamono okwane nayo minto Francis Kimanzi uyore technical director department ya football Kenya Federation okwane nayo minto Franklin Mieso goalkeeping coach Harambee Starlets ige minute na Ulinzi Starlets ige minute nga chinyaro gachito litukerio chietome ekarabagwa kana Shabana Queens elinde bararango ngantonyoro yo mago sibabere baragenda se timu yaito ya Ulinzi Starlets ose Shabana yaito Kevin Osemoswanya no yo mokuru enya gitari ya Oasis nigo arwa okoboria goche asabanto bonsi baibeno na baigo ase binyoro byonsi binyetana ine itukeri baisoke gocha kurigereria chingo yo echio na baigo ase oyo igweto bobe omoberoye aisoke ase okorinkorigwa aigo bono ngo welcome once community at large erinde mochamo tusianese manganaya
na inde monyaro gwasokia sobongeri tukeli mororokane sama roira itura aligererie na inde monyaro gwenjoy na gusupport team chetu changa gaiga na boyo gwecha Shabana Kulipotele Gatembe, Wycliffe Tyson, Manyara.